no tiag, ib tug muab cover rau na. Nim no ua baby cov diaper es poob tag nim no qab pib khaws ib daim ib zus. Khaws poob lub tsis tsis quav lawm. Tsw heev os niam. Cas kuv hnov tsw luaj. Khaws ib daim ib zus. Twb kom tsis nqa pov tseg nqa los no tsis. Qhov kuv tau pab li. Xuab qab txag puas muaj? Muab sib sib tswv, tsis rov qab hlauv hauv ntag. Khi, khi. Nws yuav khi li ko na. Khi li ko dim paj tsw tsw. Pov tug nyuaj xwb. Pov tug nyuaj, tag kis lawv thauj xwb. Pom los. Tus me nyuam zoo nuav.